Ae o lea la faatoa on atu le YouTube, o lea na tatou alu a tatou. Ae le i on se mea. Ia, o lea viia le Atua. Ia, ua aulia mai foi le afiafi o lenei Sapati. Aso 22 lenei o le masina o Fepuari, 2026. Ia, e i ai le talitonuga, ia, o lo o manuia mea uma i le faatasi mai o le Agaga o le Atua, ia, i si o tatou atunuu foi. Ia, aemaise le tulaga e pei foi ona i ai le tatou savaliga, ia, i lenei foi i lenei foi tausaga. Ia, o lea lava faatoa tau amata le tausaga latou. E le o i ai lava se mea o faaletonu, ia, i le tulaga foi i le tatou savaliga, ia, e pei ona masani ai. Ia. Ia, lea tonu lava faatoa maua le mea. Ia, lea faatoa maua atu le ia le tulaga i le tatou YouTube. Ia, o lea sa fai ai se galuega a le tatou foi o le mea. Le tatou kamupani sponsor. Le tatou kamupani lagolagosua. Ia, o lea sa fai ai se galuega i le tatou YouTube. Ia, se i toe asia pe i ai se mea e faaleleia. Pe i ai se mea o manaomia ona faaleleia atili. Ia, ae viia le Atua. Faafetai ia te outou faapea foi ona mafuta mai i lenei taimi o le afiafi, tatou talatalanoa, ia ma faasoa foi, ia, i nisi foi o mataupu e pei ona tutupu i si o tatou atunuu. O le aso ananafi, e le i i ai se tatou polokalame i le aso ananafi ma le po anapo. Ia, o le mea ua tupu, sorry, toe aia foi lava i le flu. Ia, o le tulaga lena e pei ona i ai si o tatou atunuu foi lele i le pefu. Ae te iloa le mea na ou lavea mai ai, na ou lavea mai tai le ea malulu a le aualii ia o Vani ma le aualii ia o Kose. I tai le talofa FM, sorry. Ua ou vaai atu ituaiga ea malulu alii. Sorry, pei alii o lea ta te nofo i totonu o le pusa aisa. I le polokalame a le tatou kamupani lea sa fai i le aso Faraile. Sorry, o i ina la na amata ai ona ou tau e sikeni mai. Ia, oo loa ananafi, ia, inu fualaau ma malolo lelei lava. Lea foi na ou le lava ai i le tatou polokalame o evaevaga o le Aso Toonai. Ia, e pei ona masani ai le tatou kamupani o le motoka. Ia, lea foi lea na ave, na ave la lau faanoi. Na ave lau faanoi i le afioga foi i le alii pule o le tatou kamupani, ia, ina ia logo ai foi le tulaga ua ou le lava atu le matou polokalame ananafi, ia, ona o le tulaga e pei ona i ai ia faagaigai tamai mai laiti foi o le tino. Ia, lea mafuta mai le uso ia Samoa Finau, momoli foi le faamalo i lea foi tamalii i lana tautua. Ioe, a ua matuai ota faafuafua lota loto i lota vaai atu nei i lana luau povi. O le mea lea na ai lau, tulou a le faafofoga a si o tatou atunuu, na fai lau luau niu ananei ma le, tusa o lau luau niu ma le talo lea na pigi ananei i le Sapati, i le Toonai. So, ae manao foi ia Samoa Finau ia sili atu lana luau, ou te iloa o lea ua sili lau luau, lea ua sili. Ia, ae faafeiloai i si o tatou atunuu, faafetai lava i le tou lavapapale foi, ia, ma le tulaga foi e pei ona i ai, ia, tatou talatalanoa, o a ni mea o tutupu i si o tatou atunuu. Ae o nai vaega e tatou te faasoa i ai, e uma nai vaega ia, nai vaega ia e pei ona ou faamoemoe e faamuamua atu. Vaega foi ia i le talanoaga lautele i si o tatou atunuu. Ia, ona sosoo mai loa lea ma le mataupu i le Samoa Observer ma le Matagaluega o Malu a le Malo. Ia, ae le gata foi i lea, o le tuuaiga i le $150 lea e fuafua, ua uma ona fuafua e le Malo mo le back to school. Ia, ma le tulaga e pei ona i ai suesuega a le Ofisa o le Loia Sili, o lea o le a sailiili ai latou o lo o liki ai i tua faamatalaga a le tatou Malo. O nai mataupu na o le a talanoa ai, ia ma nisi o mataupu o le a faapea ona tatou faasoa ai foi, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Ae Ae tatou te le i o la i le tatou polokalame, a, pe tatou te talatalanoa i vaega nei, ia, tatou te faafetai muamua lava i le tatou kamupani lagolagosua i le tatou motoga i Fugalei. A, ia, le afioga i le Alii Pule, le afioga ia Sala, ia, po o le afioga foi i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, aemaise le faletua ia Fuimaono, o le ala i Tagomoa Sofani, ia, ma le tatou motoga company, po o le motoga complex i Fugalei. Ia, e pei lava ona molimauina e tele o nai tatou Malo o lo o malaga mai i le tulaga lelei o le motoga i Fugalei. Mo outou e malaga mai atunuu mamao, fuafua e asiasi mai si o tatou atunuu, aemaise le vaitau o le tatou sisigafua. O le tatou motoga, e leai lava se faletalimalo, aua a e fesili, o ai se faletalimalo e pito sili na lakalaka, na laka pito sili ona lakalaka i le maketi i Fugalei, po o le maketi o lo o faatau ai taumafa, o oloa o tau faatoaga, ma le tele ma le anoanoai o oloa Samoa, e tasi lava le faletalimalo, ua na o le motoga lava i Fugalei. Ioe. Ia iloa o le maketi o la e tu i Fugalei, o le motoga o la e tu foi i Fugalei. Lona uiga, e tasi lava le nuu, o lea e nonofo ai i totonu le motoga ma le, ma le, ma le tatou maketi. O le isi la itu lelei, o le tatou maketi i Fugalei, lea ua toe foi i le mea e pei ona i ai muamua. Lea ua toe tatala 24 itula. Ioe, 24 itula. Lona uiga, e te le toe alu i se mea mamao e vaai sau barbecue. Pe afai ua alu alu ia, ia e vaga foi i le afiafi, ua e toe fia tausami, ia, e te savalivali lava mai le moatoga i le, i le tatou maketi i Fugalei, e le atoa se minute. Na lou fafo lava ma lou potu e savali ma le kapaka e iloa atu le maketi, e laa sao lava i ai. Ia, malama le taeao, uso e fai se malu taeao o le auli. Ua vaai le mea lea na fai atu e Mr. Falai. O le gā tonu lava. Toe o la e matamata le live na a le susuga ia Mr. Falai. Aua o lea e faamautu foi i Samoa nei i le motoga. Ia, tagai la i ai i le, na o le savali i fafo, alu i le maketi, toe foi mai, sau malolo. Ioe. E aunoa ma sou alu i se taavale pe vili sau taxi. Ioe. A e fia agai foi la i Ofisa o le Malo, e leai ma se mea ia ia te oe lava ia o lo o malaga mai atunuu mamao o lo o e fia maimoaina le matagofie foi o le taulaga i Samoa, e te savalivali lava, e te matamata atu lava i isi ofisa. Ke masalo a e savali atu i le moatoga i o le i le fale o le Malo, e le atoa se 10 minute. Ke masalo a tuai ai lou alu ma pue sau aka, ia o le 5 minute lava. Ioe, a o le tele foi o ofisa o le Malo, e mafai lava ona oo i ai lau savaliga. Ioe, pei o le tulaga lena, ia, o le tulaga lelei mo outou o lo o fuafua e malaga mai le vaitau o le sisigafua, lelei ona fai mai se booking. A o le taimi nei, ia, lea foi ua tele ona fai mai booking a le atunuu. Ia, oe ne i te i ua tuai ona fai mai sau booking, ia ona e sau laia e ita. Faapea sole ese le leaga o le tagata lea o Kota alii, ese le leaga o le afioga ia Lupematasila. Ioe, ese le leaga o le moatoga, leai. Vave fai mai. Lea la amata le masina fou ua Mati i le vaiaso atu lea o lo o lumanai. Mati, Aperila, Me, Iuni. E ou te iloa ma ou talitonu, e oo atu ia Me, po o le faaiuga o Aperila, ua leai se tatou potu avanoa. Ioe, le mea lea lea faailoa atu ai i si o tatou atunuu, a fuafua e malaga mai e maimoaina ia faamoemoega o le tatou sisigafua, ia ua le toatele lea. Tatou supporters, malaga mai e fia maimoaina le sisigafua. O le sisigafua muamua lea a le tatou le afioga i le Alii Palemia Laaulialemalietoa, ia ma le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Ia, aua e moni lava i le vaitau i le tatou sisigafua foi pei ona i ai i le faigamalo talu ai, ia e le i iloga ia lea na tatou vaai i mea na tutupu. E le toe fia foi foi la i ai se faamatalaga. Ae mo outou uma lagolago o le tatou aiga faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e, tatou omai laia. Omai laia, ua sausoli e omai e matuai, omai matuai maimoaina le tele o mea matagofie. Taaloga kirikiti, ia, o taulafoga, taaloga faa-Samoa. Ioe, lea o le a toe lalaga uma i luga. Ia, o le tulaga i tauvaga faailipu, tauvaga savali, o tuugavaa, ioe, ia, mo mea o alo gapaopao, kulula, mea faapena. Ioe, omai tatou militino faatasi, tatou feiloai i Samoa nei i le vaitau o le sisigafua. Aua ne i i ai se isi e le sau. Tau lava o galuega ne i te i ua tuatuanoa i galuega, ia ave le mea ave, ave i ai le faamuamua. Ia, a o le tulaga lena, Moatoga i le faletalimalo, lata i le tatou maketi i Fugalei, ia, ae le gata i lea o vaega uma o lo o e fia malaga mai ai. Ia, mo le asia foi o nai ou aiga, o ni fuafuaga faaleaiga, ia, po o le a lava i ni sauniga o lo o e fia malaga mai ai, Moatoga. Malolo ma fai malologa i le Moatoga, aua lava ia le tulaga e malu foi lou nofo ai i le tatou kamupani, i le tatou faletalimalo o le Moatoga. Vaega o meafale, o lo o faagasolo le tatou faapitoa mo le faamati. Aua ne i galo si o tatou atunuu, o lo o alu le tatou faamati. Ioe, ia, vaai se se kinofoa. Momoli ai lava le agaga faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe, vaavaai la i ai, lea la ua pau atu le tagata na sau na fai lana, lana, lana meaalofa o le Valentine, ae fai atu i Samoa. Momoli ai le agaga faafetai ia Taatiti, Livingstone, Aliimalemanu, ia, o le uso foi malaga mai Amerika. Ia, lea na sau fai atu i nei le meaalofa o lana Valentine, e nofo i Amerika lana Valentine, ia ae na malaga mai i le faalavelave e pei ona i ai foi ia le maliu o si ona tuafafine i Amerika Samoa, ia ma oo mai i Samoa nei, 5 itula na sau ai ina ia faaoo lana meaalofa, ia lea sa faatau mai le Moatoga, le seki nofoa 6 pieces, ia matuai matagofie, ma na faateia ai le uso, na toe vili mai lava ia le susuga ia Livi, fai mai, sole kota, sole, e leai alii, e sao lava alii le mea lea e te talanoa atu ai ma sila i nei alii, matuai vala isini nofoa i nei ma nofo i Amerika. A, le uiga o lau tala, sau le tamalii mai Amerika, oh sole, leai alii, e sili atu le manaia ma le aulelei. A, pei lava ona ou fai atu i le tatou polokalame, o le fausaga lea e fai e le Moatoga, e fua i o tatou tagata. A faatau mai la lau seki nofoa mai fafo e aumai Samoa nei, e sau lava le seki aga o la e fau, e fua i tagata o na atunuu. Ae aumai la i inei, e le umi lava ona soli i inei ae tulou le gagana ae malepelepe. A o seki nofoa ia e fau e le tatou kamupani o le Moatoga, ua fau faapitoa e le tatou Moatoga e fua i le manaomiaga o tagata. Ia po o le tulaga e pei ona i ai, ia, o le mea muamua lava ia o le mamafa o tagata, tagata Samoa. Ia ma le tulaga lelei, naunautaiga o le tatou kamupani, ia avatu se auaunaga pito sili ona lelei mo le mamalu o si o tatou atunuu. Ioe, mea foi la lena, a e fesili i le quality, e te suea le quality i le tau. O le quality lava ia, e leai lava se oloaaga gata e te maua i se tamai, i se tamai tau. Ia, ou te le fai atu, a mea o tau o nofoa ua oo i luga, leai. Susu mai ma e maimoa i le tatou potu po o le nofoaga o lo o faalauiloa ai tatou oloa, ina ia faigofie ona fai lau filifiliga. Momoli ai lava le faamalo, ia, i le auaunaga a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, e le gata o Ekalesia, aua o la foi e faagasolo le faapitoa mo nai Ekalesia i nofoa mo malumalu tapuai. 25% deposit, a ua alu atu ai foi i tua ma tatou nofoa. 25% a ua mafai foi ona faamatuu atu i tua tatou nofoa. Vaavaai i ai. E te fiu e sue i Samoa ma le Pasefika, tailo i ai i atunuu mamao pe i ai ni mea faapea e fai ai. 25% ae avatu nofoa e faaaoga. Ioe. Ae o le 75% lea e totoe, e togitogi i totonu o le 18 masina e aunoa ma se tului. A maea loa la le 18 masina po o le tausaga ma le afa, ona toe oso loa lea o le tului pe a faapea e maea le 18 masina. Vaavaai, e le gata na avatu le faapitoa 25% deposit, pau maualalo le deposit. Faatoa mafai ona avatu nofoa. O isi kamupani, seiloga e uma ona totogi faatoa faamatuu atu oloa. Seiloga e uma ona totogi faatoa faamatuu atu oloa. A o le motoga, 25% mo le faapitoa lea o lo o alu mo malumalu tapuai, ae ua avatu oloa, ua avatu nofoa e faaaoga. A maea loa, ia ona toe togitogi lea i le 18 masina e aunoa ma se tului, interest. Ia, e uma loa le 18 masina na e le i uma, ona tuafiki loa lea o le tatou tului. Ia, faafetai ai i le afioga ia Sala ma le faletua, ia ma le tatou aiga o le Motoga, ma le tatou auaunaga le gata o faletalimalo, auaunaga i vai ma fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina, auaunaga o masini ma loli, auaunaga o meafale, ia mo le avanoa lelei foi ua lagolagosua i tatou polokalame mai Samoa nei Kota ma le Faleoo, ia ma nisi foi o polokalame a le atunuu, ia a faapea e te malaga mai Samoa nei, ia, e le gata o lo o i ai tatou faletalimalo, ae faatau ai foi ma se oloa meafale, ia, aua lou aiga i Samoa nei, maua uma Nuuatoga. Ma o lou sao taua lena ina ia tatou polokalame o lo o faaauau atu mai Samoa nei. Faafetai foi i le Precise, le susuga ia Mase Josh Mase, ia, fai ona tuufaatasia nai a tatou polokalame i luga o le tatou YouTube, aemaise, ia, o nisi foi o fola faasalalau e pei ona i ai. Ia, o le mo le silafia e si o tatou atunuu, aemaise ia le mamalu foi o le atunuu tamalii o lo o lelei le tulaga o le musika, ia, e ua tatou vaavaai atu, ua mafai e le Precise ona toe tuu mai faatasi i totonu ia nisi o tamalii iloga le musika. Tai pei o Jerome Cray, lea foi ua toe o mai le Tiamaa, ioe, le susuga i le faafeagaiga ma nai ona alo, ua mafai ona toe tuufaatasi mai le Precise. Momoli ai le faafetai i sia foi uso, o sia tamalii, ia Mase Josh Mase. Ia, o le susuga ia Mase, o ia lea ua avea ma faauluuluga o le Precise i le Pasefika. Ioe, o ia lea ua avea ma faauluuluga o le Precise i le Pasefika. Ia, ma ua i ai le faamoemoe, o le a mafai ona faaauau pea le tele o nisi o auaunaga a le Precise e pei ona taumafai ai ia nisi foi o channel a nai alo ma fanau a le atunuu o lo o i Samoa nei. Mo le silafia, ia, ua silia ma le 150 nisi o le au ua taumafai a latou channel. Ia, ae e le mafai ona minoi le tulaga o le 150 lea e aofia ai Samoa ma le Pasefika atoa. Ioe, ia ae le mafai ona ausia le tulaga lea. Mea lea o le lui si o tatou atunuu, ia i ai le tulaga o le onosai. Ae le faapea e fai atu loa nei lau channel saini taeao lau tupe. Le o lea e fautua atu i si o tatou atunuu. E le faia loa nei saini taeao pe saini i le masina fou, leai. E tatau ona e ausia tulaga uma. Ioe, e tatau ona e ausia tulaga uma, ia tatau ona ausia ia le afe tagata e mafai ona subscribe, po o tagata foi ia ua latou filifili e mulimuli i au polokalame po o au pese i so o se taimi. Tuu loa la i ai ma le lui taua lea, e tatau ona e ausia le tulaga foi lea mo outou o le au pepese. Ia la aumaia nisi o tagata pepese, gana atu a le pese i luga, hit Mr. Cowboy. Ioe, po o le susuga ia Sam Tukun. Le Sa Lio Tuanai. Ioe, Misilu Kisua. O ai nisi Tofaga Meke. O ai nisi o le au pepese mau toatasi. Ma le toatele lava o le au pepese o si o tatou atunuu. O nai a tatou artist ia. Gana tuu atu lava o le pese i luga. E le i atoa se 6 itula pe 5 itula, ae ua sili ma le 10,000 i latou e maimoaina ma tā latou pese. O le lui foi la lena mo outou le au o lo o fuafua e fai channel i luga o le YouTube. E tatau ona e galue i se tulaga foi lea, ia pa hit le mea. Ae aua e te manatu foi na le o lau channel, ua tau agaga fai aga ilifo ala ia lea usuusu sau pese foi lele ia a maua se 10 nisi e makamaka ai pe 100, ua lava lena. Vaai, e le o mafai ona hit le mea. Ioe, e le mafai e lau 100 tagata lea ona maua le ituaiga maualuga o seleni ua mafai ona maua e nisi o alo pepese o le atunuu. E i ai nisi o alo pepese o le atunuu o lo o aumau i atunuu mamao, ia tai pei foi la le i le po o le afioga foi ia Fanana Jerome Craig, ia o le susuga ia Tolumaanave Misi Lukisua, le Sa Ilalio Tuanai, ioe, ia ma le tele o le au aua sa i ai foi le puni alavaa i lalo o le tatou Precise, ioe, ia, a o le toatele o nai tamalii nei o le atunuu, sa le i mafai ona o latou mauaina ni tulaga tau seleni mai luga o le YouTube i le taimi muamua. Ae peitai, ina e momoli ai le faamalo i sia kamupani, o le kamupani i Niu Sila, ae ua mafai ona galue ai ia nisi o alo ma fanau o le atunuu. Ia, lea la ua avea ai le susuga ia Mase Mapule Sili, o le Precise i le Pasefika. Ia, ma o i latou uma la i le Pasefika e fia agai i le Precise. Mea foi lea i le, e te iloa foi tamalii pese foi lea Fiki lea na uma, lea ua maliu nei. Ia malo Fiji Vekoso. Ia, o le isi foi ngā top a le Precise. Le isi foi la ngā top a le Precise o lo o i ai. Ia ma le toatele lava o nai alo pepese, Vania Toloa, ma le toatele o le au pepese o lo o i lalo o le faamalu o le Precise. Ia, a o le lui lena mo outou o lo o tusitusi mai ma fai mai o le a le faiga o le YouTube, ia ausia tulaga na ma ia e mafaufau o lau pese po o sau polokalame pei o au, pe o si au foi tamai polokalame. Ia kasi lava le pakuga o le mea, na faiga maua sau seleni lelei i le masina. E kala masina le mea. Ioe. Ia, ma e faafetai foi i auala o faamanuiaga a le Atua. Ae e faasili lava lava lau faafetai. Faasili lava lau faafetai ia te outou o lo o maimoaina nei polokalame i luga o le YouTube. Ioe. Ia, faafetai tele foi ia te i latou o lo o i luga o le Facebook. Ae o i latou lava o lo o i luga o le YouTube, ona o le YouTube le maua ai lau tupe. Ia le faapea la o le a faapito se faamatalaga i le au makamaka i le YouTube. Leai. Faafetai lava aua ana leai outou, luga o le YouTube ma luga o le Facebook. Ia, ailoga au koe oso so ka manao e fai nei mea ni tatou polokalame. O le matagofie foi o le fai o tatou polokalame, ia, o lo o i ai outou o lo o maimoaina. Momoli ai lava le agaga faafetai. Ia, faafetai foi ia te i latou na ona subscribe, ae le matamata, ae ua i ai le sao i totonu, ia, o le faufauina o le YouTube foi ia a Kota ma le Faleoo. Faafetai tele lava i lo outou fesoasoani, o lo outou fesoasoani lea. Outou uma lava o lo o mulimuli, Facebook, YouTube, Spotify, po o fea lava, faafetai tele lava i lo outou agalelei, ioe, ma lo outou lagolago. Ia, mafai ai foi ona tino mai lenei faamoemoe i luga o le YouTube ma luga o upega tafailagi, Facebook, ia, mafai ona maua le tatou mafutaga va lelei. Ioe, ia, aua e le gata o luga o le YouTube, a o luga o le Facebook. A oo lana malaga mai Samoa nei outou nei, ola, ka ke fiu foi alii e ka ke alu i valaau ni. Ioe, ae faafetai tele lava le agalelei i si o tatou atunuu. Ia, ae o le a tatou talatalanoa. O si mataupu faalauaitele o te fia talanoa i ai i le afiafi nei, o ke fia talanoa i le aufaiponesi. I latou ia o lo o faia le taaloga o le ponesi. Po o le ponesi lea lea ou te faaigoaina e au ia o le ponesi le laisenea. Ioe, ponesi ia lea e faasavali solo i tua i Aso Toonai, lea a feoai mai nei nisi o tinā, tamai tinā foi nae, e taamo solo lava ma latou fanau ma o e ao le ponesi. O le faafitauli lea e tupu, ua ou faafetai lava, vaai, o le faiga tonu lava lea o le mea. A pepelo loa, a le velo mai i luga o le ata i luga o le Facebook, se i iloa ai e tagata taaalo, oi leai ou te le toe taalo i le faiponesi lea e pepelo. Ou te le toe taalo i le tagata faiponesi lea e malosi le gaoi. O le uiga o le faamatalaga, e le i faatoa tupu, o le fai soo ia o ia ituaiga mea faapea. Ioe, o le lau mai o le ponesi o ka ita ua manumalo po o ai lava ua manumalo, ae vili le pepelo. A, ka te vili atu i laka malo ae fai mai, vaai, malie lava. A, ona o le toatele le le i... O le a le mea na le vave vili mai ai e toe aumai lau tupe ae le i laua le ponesi? A, o le mea na e tau o le tagata e sao ma amiotonu. E tilotilo atu loa koe afai itula e le i laua mai le ponesi, a o lea ua faaletonu le pepa, vaai, shh. Toe vili tagata, vaai, na le vili e i ai, tusa la pe tuai atu le tupe, a lea ua e tago vili. Omiomi le telefoni vili, vaai, vaai, ne i te i ua lau mai le ponesi e malo lau numera, lea ua ou vave fesootai atu e le i laua mai le ponesi, o lea ua cancel le tatou ponesi, ona o le tele o numera e le i totogia. Mea na e tau o le amiotonu. A o lou fuafua lea e malo mai le tagata, ia, seasea se ponesi o toe malo se $150. O le ponesi lava lea ua i ai le malo i le taimi lenei, $10, 300 le malo. $10, $300 Samoa le malo. Ia, lea ua fiafia le aiga, oi ua laki le latou numera. Vaai, leaga e le lelei le mea, ona o le tulaga ua leva ona tuli le numera a sina aiga po o ai lava. Lea la ua fiafia, aua o le isi aiga, e onosai lava, ia, e le, vaai, ou te fai atu sao lava lau tala lea, o nisi o aiga, e faatau nai a latou mea faatau, ae pei e tauloto oe, totogi ai le ponisi. E i ai aiga ua mafai ona atinae o latou aiga, e mafua mai le toaga e totogi le ponisi. A, laki mai la ae tolu faapea o lau numera o le 18 o lou aso fanau. Ae faatolu, tusa lea faatolu ona totogi le 18 e tasi. A, tusa o le numera e 18, ae faatolu, tusa e tolu la au 18, o le faasaoga lea o le tala. E sau la ka Malo e 900. Ioe. Ae vili mai loa la ma le tuaiga excuse pepelo lea. A, oh, ta te faalogo atu i le taimi lena. Sole, pei lava o la ta te inua le iputi foi lele le faasuka. Pei lava o la ta te, pei lava o la ta te tago atu foi lele fufulu ota maka le vaivela. Matuai ota faaletonu i le mea lea ua tupu. Ioe. O le tulaga lena lea i nei. O i nei ai Samoa ia, a, $10 le lau numera, 300 le Malo. Lea ou te taua atu i nei Samoa. Ia, ae a faapea po o le a le tulaga o i ai, vaai. Leaga e, o le faiga saoga lea o le ponesi. $10, 300 le Malo. E 35 numera o le loto. 35 numera o le loto. Le loto Samoa. Ua lava le $50 ma le tagata fai ponesi. Lea ua te i lava ua taofi ka sii i luga i le tai $100. Ola, sole. Ioe. Lea ua te i lava ua ka sii i luga i le tai i le o ka se ngā tupe o le a e aia. Lea la fai lau tala, ua ou fiafia i le mea lea ua vaai atu nei na le pa matogi mai luga laka o lau fai ponesi. O le saoga tonu lena. Leaga o le mea muamua, e le o lesitalaina, aua o le mea lea, lea e fai mai nisi, ave i le Ofisa o Leoleo. E tasi lava le tali a leoleo. A, e tou te iloa e le i faia se laisene o lena ponesi ae o ata alo ai. O le tali na e aumai e le Matagaluega ona o le a, e sao lelei. E le i faia ni lesitala o latou, e le i faia ni laisene o latou ponesi. Ae ala foi na taaalo ai, na taaalo ai le atunuu. Foi lele, le maua se avanoa e te ua fiki mai le maa, aua foi o le matematega le mea. O le matematega le mea lea e fai. Ae a fai loa e le tagata pepelo, le tagata gaoi, o le mea lea e maua. O le numera ua laki mai, a, ae vili, a, fai mai le pepelo. E le ia te au e le lelei. E matuai le lelei. Ioe. O le mea la lea i si o tatou atunuu, vaai, o la e fai e le tatou loto le ponesi. Ioe. O la e fai e le tatou loto le ponesi. A faapea la e, a faapea la e, o mo vai, o le mea moni lava ia, a faapea tou te fia taaalo se ponesi pito sili ona faamaoni, o e vaai ponesi ia ua uma ona lesitala. O e vaai ponesi ia ua uma ona lesitala. Pe o e taaalo i tai le loto. E i ai nai kalapu ua uma ona faia, ua uma ona lesitala ma fai mai latou laisene pisinisi. A, latou laisene ua faataga mai ai e le Pulega o Taaloga. A, le tulaga foi lele, fai lelei ia vaega faaletonu lava se i laisene. A, a o lea ua faailoa atu i si o tatou atunuu, ave lau faatuatuaga i le aufaiponesi ua uma ona laisene. Pe te alu e totogi sau ponesi i tai i le Loto Samoa. A e alu i tai sau feau i tai i le taulaga, o le a lava, ia, e te alu atu lava e afe i tai, e afe i tai i le ponesi i le Loto Samoa, totogi ai se numera o lau ponesi. Ia, ona e sau lava lea e fefeluai, a o lea ua aumai lau, lea ua aumai lau lisiti. A o ituaiga tagata nei le e faia le mea lea i tua, ia, tailoa i ai, ou te le iloa e au ia. Leaga ua le fai tasi. A, ua le fai tasi. Ia la a o e ao mai tupe a tagata, ae o le ata tonu lava lena e tatau ona fai. E tatau ona e vili, a faapea o le ta o le, o le afa o le 6 e lau mai ai le tatou ponesi i luga o le leitio. A faapea o le afa o le 6 e lau mai ai e Kaisala le ponesi, po o Fonomaitu po o Kose. E tatau la a e iloa ua faaletonu le pepa, ta le 6, a, vili. Ma leaga e tatau ona ta ifo le 5 po o le afa o le 5, ua uma le liga faamaopoopo le pepa. Ua aveese le Malo, pe 300 pe 250 pe fia le Malo na e te faia, ae faataatia ese lau oe polofiti e te show ai. Ia o le mea lea e tupu nei, sole. O le povesi ua lau mai. Fiafia le aiga ua malo le latou numera. Ae alu atu lau vili. A, lea la e vili atu le aiga ae fai ai ma lau pelopelo. Vaai lea la afe atu e momoli atu, lea la tietie atu e. E le lelei mo, e le lelei mo le tagata e taliga. Aua na pau lava le mea e oso ai foi le tagata lea e malo a ua le aumaia lana malo, o le fasi loa o le fai povesi. Ioe, na pau lava lena le mea e fai. E le aumaia foi upu teuteu e, e, ka, e foi nei e talitali ai le po a le tagata e ona le malo i le tagata fai povesi. Ua tele tele cases faapea. Ma e le i faatoa tupu. O ka se leva. Leva tele na fai le mea lea. E i ai le isi tagata e nofonofo lava foi lele ua pa uma ona pa lana pomu i i, ia faataga faagalogalo atu laia lea, 2 masina vaai atu toe savali ma le api. A e iloa o lou vaivaiga o le tupe, e le tele aoga ona e fai ponesi. A e iloa o lou vaivaiga le tulaga tau seleni, e le aoga ona e tago e fai le ponesi, ona o le a? E te mata peapea i le tupe. Na ona e vaai lava ua tele, ua atoa le 300 o le Malo oso loa ma le fia faaaoga. A, a i ai foi le isi mea malie e tupu i le aufai ponesi. E o e ave ponesi, ae toe aitalafu e le tagata la e malo. A, sole, a ngā mea faavalevalea faapena. E te alu alu e ave le malo ona e alu atu lea faamolemole lava. Vaai e ua ka sau lava malie le finagalo pe mafai lava ona ou aitalafua se $100 o le ponesi se i o lau malo. O a ngā mea faavalevalea? E te alu e ave le malo ae alu atu e toe aitalafu ai. E le fetaui. Afai ua e le, o lou oe vaivaiga o le tupe, aua e te faia le mea lena. A o le lui foi la lea mo le atunuu, a i ai lava le fai ponesi e faa, e faaletonu ma, ma, ma pei e taalo foi na le, a, e le lelei. Togi mai, o le togi i luga o le Facebook o foliga. Se i iloa ai e tagata ia taaalo, oi leai la, o le fafine lea e leai la e le lelei. Aua o le mea lena e ala ai ona le o nai tagata e ave i le Ofisa o Leoleo ma mataupu faapea. Ona e le laiseneina. E tasi lava le mea e tapa i ai leoleo. Ua laisene, fai se laisene o le ponesi lena sa e taalo i ai. E fai atu loa leai, ia, o le tali lena a le Matagaluega e aumai. Ia na la e te iloa e leai se laisene ae alu lava e taalo ai. E manaia foi le lui lena a le Matagaluega o Leoleo. A e sau i Apia, sau vaai le alu e totogi sau ponesi i le loto. Vaai, e i ai lava le aufaiponesi i luma o le Maota o Samoa, le faleoloa lea i luma o le Maota o Samoa. Le Maota Samoa lea i le pamu penisini i Vaiteleuta po o i Tuanaimato. Le aufaiponesi na, tagata lelei na, luma o Siaosi Lotopa. Ioe, na e nonofo lelei ai, matua fai lelei o latou ma faaleisiki lelei mai ponesi. Ia, pe te alu sao i tai le loto, totogi lau ponesi. A o se upu i tagata nei feoai, ia, ne i aafia uma foi le atunuu o lo o faia le tulaga i le ponesi. Ioe, manaia le finagalo o se kei liuliu, la e sao. Ioe. Ia, o lea e i ai nisi o si o tatou atunuu lea e tusi mai. Ai o lea ua uma ona faatulaga mai e le vaega o le, a foi, le vaega le pulea taaloga a le atunuu, ua i ai le fesuiaiga i le faiga o le, o le a foi, o le malo o le ponesi. Ponesi laisene la na. Ponesi la na lea e fai le laisene. A, lea ua faatulaga mai e le, e le, e le, e le, e le vaega a le Loto Samoa, le faiga o le manumalo e fai ai. Ioe. A o le sau la lea o oe e leai se laisene o lau ponesi, leai, alu pea i le mea na i ai. Ia, o le tulaga lena. Ia, aua le vaai, o le taimi lenei i le sefesefega o le kālā lea e i ai, e le manaomia lava le tagata e tau faavalea. Ioe, e le manaomia lava le tagata e tau faavalea. Ia, o le a tatou mei i se tasi foi o mataupu o lo o fia fai ai se manatu. Ioe. O le tulaga lea e fia talanoa i ai, i le tusitusiga a le Samoa Observer, lea na matuai matautia le tulaga i lau lava vaai i le tusitusiga, o le matuai taufaaleaga. Ioe, taufaaleaga, taufaasese. I lau vaai i le tusitusiga, faaleaga ai le afioga i le Palemia ma nai ona alo, e faaleaga ai foi le tamaliiaga o le o lo o avea ma Komesina o le Matagaluega ma le Pulega. O lau vaaiga i le tusitusiga lea, lea na fai e le tege tusitala lea o Malieta. O le matuai taufaaleaga lava. Na sau le tusitusiga muamua, na sau lana tusitusiga muamua, o i ai sana, sana sosi, sana sosi faamoemoeina i totonu o le Matagaluega. Tali mai le Matagaluega i le faavalevalea ma le sese o lana tusitusiga, ae toe oso mai le isi ana tusitusiga, toe tali mai foi ia, e toavalu ana leoleo, e toavalu ni alii leoleo o le traffic, lea na avatua le faamaoniga lea ia te ia. Tatou o loa la i le mea e tutua ai mea. O le aoga o le fai o se moliaga i le ituaiga mea lea, se i sue mai la le valu lea. Ioe. Se i sue mai le valu lea. Ia, ae le i faia le tatou polokalame, na ou fesootai i se paaga faamoemoeina a le tatou polokalame i le tulaga i le mataupu lea. O la ua tilotilo i ai. Taeao, taeao le Aso Gafua, taeao lea, le Aso Gafua, o le a tatou vaai po o le a le mea e tupu ai. Ae o le mea moni lava ia, tatou tilotilo lelei i i, o le pei lava ona ou fai atu, o le aoga o le fai o se gaoioiga faaletulafono i le tamaitai tusitala lea, e iloa ai foi e le Komesina, leaga o lea ua faaleaga le Komesina, faaleaga ma le Minisita o le Matagaluega, le Laaulialemalietoa. Faaleaga le Minisita, Laaulialemalietoa, faaleaga le Komesina, Leiataua Samuelu Afamasaga, faaleaga ma le Pulega. Lea e i ai le susuga ia Norman Tuafale, tulou ua le maua le suafa matai, ia, ma le susuga ia Papalii Eneliko Taeu, ia, ma nisi o i ai i le pulega a le tatou Matagaluega. O le faaleaga lena. Lea la na tali mai le Matagaluega, le Komesina o le Matagaluega e tauala i se tusi. A o lea foi ua toe tali atu, o le mea sa tatau ona fai, a tali mai loa le Matagaluega, o le tali pito sili lena na faamaoni. A o le a le mea lea tatou te vaai i le teine lea e fai? O le mea e leaga ai le teine lea, leaga na matuai makilatila i luga o le polokalame lele a le, le a? Le uka ea? A. Le polokalame lele e fai mai Ausetalia, na matuai matila ai i ina le faapea mai o le teine lea, ona o lana ia galuega faatusitala, a o ia o le HRPP. Tulou lava le taua o le Vaega Faaupufai. O a uma la tusitusiga a le teine lea e fai, e le o toe tusi i se agaga o ia o se tusitala, ae ua tusi i le agaga ua faapatī le faiga o lana galuega. O le a la le mea e maua? Ua sau ai ma mea pepelo. Ioe. Ua sau ai ma mea pepelo. Ua sau ai ma le mau gasu. A foi lea na fai atu, ua ou nofo lava ma ou, aua o vaega ia na ou fia talanoa ai. O le tusitusiga muamua, onosai mai lava si o tatou atunuu, si ou tago e vaai atu. O le tusitusiga muamua lea na sau, na faavae mai i sana sosi, o sana sosi faamoemoeina. Ioe. O lana tusitusiga muamua lea na fai, fai mai na faavae mai sana sosi faamoemoeina i le vaega o taavale afi. Sau ai lava le tusitusiga, o le isi tagata lea na faaleaga mai e le tamaitai tusitala lea i lana tusitusiga lena, o le afioga i le alii Chief Inspector Toleafoa Keti. A tatou matau lea i le tusitusiga lena, na faaleaga mai ai ma le tamaliiaga o le susuga ia Toleafoa Keti. Ioe. Na alu alu lava le tusitusiga i le faamatalaga a ua ua faaaoga le tofi Minisita o le Afioga i le Alii Palemia e fai ai le transfer mo le sa avea ma taitai o le Matagaluega po o le sa avea ma faauluuluga o le traffic, le unit lea o le traffic. Talofa Peseta. O i ina lea na fai mai ai le tusitusiga lea. Ua faaaoga e le Palemia lona tofi Minisita, a, ona o se aafiaga o ona alo. Ae i lau faitau, na le tusi loa laia i le mea tatau ona i ai, ae ua tusi, te i lava lea ua faamatala ai fua ma le ma Toleafoa Keti. Tatau foi i le susuga i le alii leoleo Asiasi Sinia, e le faatonu. Ae i lou talitonuga, matua lagilagi lava i le tusitusiga lea le tamaliiaga o le susuga ia Toleafoa. Ke ia lea ua aumai i luga o le mea lea na ala ai ona aveese Toleafoa ma ave i fea, ona o le a ma le a ma le a, o le solitulafono ma le a ma le a ma le a ma le a. Straight to the point, o le a lau article, o le a le faavae o lau article. O le mea lea e faavae ai lau tusitusiga, o le transfer o Tupai Sapani, Leimafaga, mai i le traffic e na te vaaia le pou la i Faleata. Mea muamua, pei ona faamanino e le Afioga i le Komesina i le pepa o faamatalaga a le Matagaluega o Malu o le Malo, o le reshuffle, o le reshuffle lea a le, a le Matagaluega. Ae toe oso atu le tusitusiga lea mulimuli nei, ua oso atu, ua toavalu leoleo o le traffic na aumai ai lana, o aga sosi ia, o aga sosi ia na aumai ai le mea e toavalu leoleo o le traffic. I lou talitonuga, tatou o e saili le mea moni. Tatou o la se i saili po o ai le valu lea. Aua o le mea moni lava lau Afioga i le Komesina, lau Afioga Leiataua ma le Pulega, ua faaleaga oe. Ua faaleaga oe e le tusitusiga lea a le Observer. Lau Afioga i le Minisita, po o lau Afioga i le Alii Palemia, le tama o le atunuu, ua faaleaga foi lou tamaliiaga. Aua ne i o tatou toe kea i le mau gasu ma le mau lapisi lea e aumai e nisi, ae ua tatau ona fai se fuafuaga i ai. Ua tatau ona aumai, aua o le mea moni lava lea ua aumai. Lea toavalu lea, aumai la i totonu le maitai lea, a, aumai i totonu. Afai o matou moliaga, afai na fai foi so'u moliaga i le tulaga fai mai o le sese o tala ma mea faapena. Faafetai, afta mai lau Afioga i le alii pule o le tatou kamupani lagolago o le Motoga, lau Afioga Sala. Afai o lea na fai ni matou moliaga i le tulaga e atagia faapea ua o matou faaleaga le a ma le a, o le Matagaluega tonu lava o Leoleo lea ua faaleaga. Aemaise le Faauluuluga o le Matagaluega, lau Afioga Leiataua Samuelu Afamasaga, tulou ou paia ma ou sa, aemaise le Pulega o le Matagaluega. Faaleaga ma le Afioga i le Minisita o le Matagaluega, o le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa. Aumai la i totonu se i sau e tautala, aumai le toavalu lea. Aumai lana valu lea. Valu pe ono, valu. Ah. Ioe. Aumai la i totonu se i o tatou tilotilo lelei ai. Po o fea tonu lava lea e agai i ai le gasu lea. Ma i le matau atu, ua faaleaga. Ko e vaai atu le mea lea. Ma o le taimi e aumai ai i totonu, maua loa ma le toavalu lea, fai loa i ai ma se fuafuaga a le Matagaluega. Fai loa i ai ma se fuafuaga a le Matagaluega. Po o ai la leoleo ia, a, lea na avea ia faamatalaga i le tusitala lea, ua tatau la ona fai i ai se fuafuaga. Leaga o lea ua matuai aafia ai lava le faatinoga o le galuega foi a le Komesina o le Matagaluega. Ioe. Lea ua aafia ai le faatinoga. Aemaise o lea tatou te i ai i le vaitau o lea e saili se Komesina mo le Matagaluega. Ae pei e atagia i le gaioiga ma le tusitusiga lea e fai, ua matuai atagia ai le taumafai e faaleaga le tamaliiaga. O lea foi tamalii ua tulai mai i lenei taimi e tauavea le Matagaluega, a o lea foi e i ai lona suafa i totonu o le sailiga o se Komesina. Ona tele ai loa laia lea ma tala a tagata, faapea, oh, e le aoga la Komesina leaga o lea a ma a ma a ma a. Talu talu ai, e loto leaga le tusitusiga. E tele le loto leaga o le tusitusiga. I le tusitusiga muamua, lea na aumai, e le gata na faaleaga le Komesina o le Matagaluega, mai lava i le Minisita, po o le Afioga i le Palemia, Minisita o le Matagaluega o Leoleo, Komesina, faasolo ane loa, faaleaga loa ma le ua tofia e vaaia le auaunaga o taavale afi, ia Toleafoa Keti. Toe sau ai i lalo ma le tusitusiga lava lea, ma faapea mai ai le isi vaega o le parakalafa o le tusitusiga lea, o le susuga foi ia Tupai Leleimaelefaga, Tupai Sapani Leleimaelefaga, tulou le suafa o lea tamalii. O ia foi lea o le isi tagata o lo o tagi i le mataupu e pei ona aafia ai le Afioga i le Palemia. Vaavaai la i ai le maua taitaia la i i. Vaavaai la i le maua taitaia i i. Ua alu le atoa le taga, ua alu le atoa le faaliliuga i luga o luga o le luga o le Google ma luga o le AI. A le maua i i. E leai se mea moni. A le sau i le isi parakalafa lea. Le sau ngā, le faapea mai, o le susuga ia Tupai Sapani Leleimaelefaga, o ia foi o le isi tagata o lo o tagi i le mataupu lea e faasaga i le alii Palemia ma i latou e toaono, e toalima, e le toaono i le afioga i le alii Palemia. Po o le mataupu lea. Tuai faaletonu ai i le mea. Le mataupu lea sauni e lau le faaiuga i le vaiaso fou, le vaiaso le amata taeao. Tolu lava tagi. Tolu lava tagi. Le sa avea ma Komesina o le Matagaluega o Malu o le Malo. Auapaau Logoitino Filipo, Lealailepule Rimoni Aiafi o le faipule o Faleata Nu.3, ma le tamaitai lea o Mei, ou te le mailoa lona faaiu. Mei lea, lea sa nonofo ma Frankie. Ia vai la e talitali mai bingo i fafo nei a tatou te, o la ua i ai le tamai bingo. Ioe. O le mea e fai le polokalame a la e talitali mai bingo mai, na e sao, na e sao. Bingo. So e te pisa. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, sau ai ma mea pepelo. Tali uma e le tusitusiga na, tali le Matagaluega. O le tali a le Matagaluega, ua tatau ona gata i ina, lea ua tali le Komesina. Le a le mea a le Tusitala lea na fai? Faafinau vale. O ai ia? O ai ia la toe manao e toe fai se faafinauga ma le Matagaluega? Ia se i o tatou tilotilo taeao i le Aso Gafua. Po o le a se mea o le a tatou vaai ai? Aua o lea ua po tatou te vaai atu, e le o toe tali le Matagaluega. Maumau e fua le taimi o le afioga i le Komesina ma le Pulega. Lea ua tali le Matagaluega manino. Fai mai le Matagaluega e sese le tusitusiga lea. E le i tali ita le Matagaluega, na tali faamalamalama. Ioe. Na tali faamalamalama le Matagaluega o Leoleo, Afioga i le Komesina ma le Pulega ma le Matagaluega. I le latou tali faapea, e le i e le i i ai se tulaga faapea na faia. Tusa ai ma le tusitusiga lea na vaai atu i ai. Faapea mai, ia, o le isi lea mea. Le a le mea lea e nifo e pupula aano o maka i totonu o taavale ia e feoai ai ia mo le malupuipuia o le afioga i le alii Palemia. Na oso i totonu o le taavale leoleo o ave se isi o le fanau a Laauli a le Malietoa le taavale leoleo. E sa. E sa le Tulafono. Ma e le mafai ona faia e le alii Palemia se mea faapea. La iloa e le afioga i le alii Palemia, le Laauli a le Malietoa, e le, e le, e le, e sa le Tulafono. E sa le Tulafono na faaaoga e lana fanau, tulou lava alo e faasino i le afioga i le alii Palemia. E sa i le Tulafono ona faaaoga e nisi o nai ona alo taavale a le Matagaluega po o taavale a le Malo, ae le o galulue i le Malo. Le a le mea lea e alu ifo ai e pupula i gauta i le fale o le afioga i le alii Palemia? Alu ifo e vaai i taavale la e tutu ai. E mulimuli nei faaaoga e le Laauli a le Malietoa taavale a le Malo. Ae ua leva ona i ai taavale. A o le aiga e le toe tau faailo i le atunuu. E le selu foi. Tatou iloa uma le aiga. Ia latou pisinisi, mai lava i latou tuaa seia oo mai i le taimi lenei. E tofu taavale uma foi le fanau a le Laauli a le Malietoa ma Tupea. E tofu tamaiti ma taavale. A o nei tuuaiga, a, le faaaogaina o ualesi ma le faaaogaina o taavale, o le matua leaga o nei tuuaiga. Ae vaai la i ai, i le mea lea na aumai ai. Na aumai lana, fai mai e lana toavalu lea na maua mai e lana toavalu ea pe toaono. A, lea na maua mai ai le isi aga faamatalaga mai totonu o le Matagaluega. Ia, o le lelei la, o le lelei la o le fai ai o se gaioiga, se i aumai ai la ma le toaono lea po o le toavalu lea. Ia, vai lea. The incident was confirmed by up to 8 police traffic officers. Ioe. Leiataua, ia, na o se tuualalo lava i lau Afioga i le Alii Komesina. O lo o e i ai i le taimi o le sailiga o se Komesina mo le Matagaluega o Leoleo, ma o lo o i ai foi lou suafa, aemaise o nisi o le pulega o lo o outou galulue mo le vaaiga o le Matagaluega i le taimi lenei. O le matuai taufaaleaga. Se i aumai la i totonu, se i aumai ma le toavalu lea, fai loa i ai ma se fuafuaga. Afai la e moni le tusitusiga a le tamaitai tusitala lea, lona uiga, o le tala moni lava, o le toavalu la lea na fafaua le mea lea. Ae afai e le moni, aua o lea ua ou fai atu, lea ua tali le Matagaluega. A, o le tali a le Matagaluega o le tali faamalamalama, ma o le tali pito sili lea na moni. A o lea ua toe tusi osofai. Lea la ua uma ona tau mai lana sosi, a, e atagia i lana sosi muamua e toatasi, a o lea ua toavalu. Fai la i ai se tatou suesuega i i, fai i ai se sailiiliga a le Matagaluega. Se i vaai mai leoleo ia, lea ua faaleaga lau Afioga i le Komesina. Faaleaga ma le Afioga i le Taitai, a, po o le Afioga i le Minisita, o ia foi o le Palemia o si o tatou Malo. Se i laga mai i luga. Lenei e fiu lava e taumafai atu, a o lona uiga o lea e milo ai i totonu ma le kitaki. Ioe, o le a le kitaki? Kitania. Se i vaai ai, o lenei lava e milo faatasi le kitaki, a, ma le saito. Ma a le vave na fai se fuafuaga a le kitaki, lona uiga e faatamaia le saito o lo o tua i ai si o tatou atunuu, ma o lo o malu ai Samoa i lana pule, po o le pule lea faaletulafono o malu o le Malo. Ioe. A o le tulaga lena. Sa le tatau ona toe tali le tamaitai tusitala lea. O lana tali sa tatau ona tali ai, ia mo mea foi o tagata e lava le tofa ma lava le faautaga. A, lana tali sa tatau ona tali ai. Ia, faamalie foi i le Matagaluega i le a se tusitusiga, ae e mafai lava ona ou avatu ia i latou sa maua mai ai le faamatalaga mai le tali lea. A, lea la, o le tali faapena e stay away ai na ia, ae o le a agai loa, fai mai loa ma le Matagaluega, pe fai mai Leiataua Samuelu, ia, sau la Marieta, sau la se i e aumai igoa o le toavalu lena. Avatu loa i totonu, ia, le aafia loa laia o oe i le tusitala, ae o le a agai loa le suesuega i i, i le toavalu lea. O le taimi la lenei i le toavalu lena, e le o lelei la le nonofo. Tusa la ua nonofo, a, la ua tei lava latou aiga e vaai fofoga, tei lava pei ua kekekeke foi lale, pei ua vibrate le mea. Ioe. O le mea moni lena lea ua i ai. Ioe. O lea ua nofonofo mai le taimi lenei, a ua vibrate. Ae peitai, ua tali le tamaitai tusitala, oi leai o la e oso e toe faamalosi mai. Ia, tiga na aumai e le Matagaluega le tali. O le tali a le Faauluuluga o le Matagaluega, o le tali foi lea a le Malo. Ioe. Ma o le mea lava lea e fai i so o se mea. O le mea lava lea e fai i so o se Matagaluega. E i ai le taimi e fai ai le reshuffle, aemaise Matagaluega nei e tai pei la o le soifua maloloina, e tai pei o le Matagaluega o Malu o le Malo, tai pei o le Tinei Mu. Ioe. E i ai le taimi e fai ai le reshuffle na. Oe lea na e faigaluega i Savaii, ia sau e alu e faigaluega i Apia. Ae sau oe lea na faigaluega i Apia, e alu e faigaluega i Savaii ma alu e faigaluega i tua po o fea. O le tulaga lena. Maria Tapusoa lea i luga o le tatou live o le YouTube. Ola, ia lenei alii ua ova ma le itula o le tatou polokalame fai mai e leai se leo. E ka fia ola e alii. Tatou alu ai ia faapena e leai se leo. Ioe. Lea la ua nonofo nei le toavalu lea na tau e le la. Lona le toavalu la lea lea utua le tusitala lea. Ah, o le toavalu la lea le le ku le utua le tusitala lea. Ah, sole. Leitioa alii a pupusa le mea alii. Leitioa fai le mola kala leitioa. A vaalele le alu a le tusitala lea. Ah, leitioa a le maua e se isi tusitala. O le o e le mai le toavalu le i tua. Ioe. Matagaluega, palu a le Malo, vaai le valu lena, o le valu lena lea e oti ai nei le mea. Vaavaai la i ai. Ioe, pei la o le tulaga lena. Leitioa. Lona uiga o i lava le sau ai, o i foi le tilotilo i ai. Po o fea le liki mai ai faamatalaga, po o fea Matagaluega a le Malo le aumai ai i tua ni faamatalaga sese faapenei. Aua o lea foi ua galue le Ofisa o le Loia Sili, se i sailiili ma fai lana ia suesuega, fea le liki mai ai le mea. E le tauleagaina le tautua a le tamaitai Loia Sili sa i ai nei, sa i ai talu ai nei, ia Sua Haylene Wallwork. E le tauleagaina lana tautua. Ae na amata liki mai mea ia i le taimi na omai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le tausaga na tea nei, e le i ai lava se gaioiga. E le i ai lava se gaioiga. O i lea ua faamautu ai o tatou mafaufau ma lagona. Faafetai i le tamaitai Loia Sili ia Mauga Precious Chan, lea ua tilotilo i vaega nei. Ma o i foi, lea na o tatou faalogologo lelei ma le totoa i le saunoaga a le Afioga i le Palemia, aua e pei ona sa'i mai le isi itu, e le i faasalalauina le avanoa o le Loia Sili. Fai mai le Malo na faasalalau. Taatia ia la le faasalalau ma le le faasalalau, a o le uiga o lau tala, o le tofiaina o Mauga Precious Chang e avea ma Loia Sili, o le manaia ia o le faaupuga na momoli mai e le Afioga i le Alii Palemia. A na saunoa manino le Laaulialemalietoa, filifilia o Mauga o se tamaitai Loia Sili, ona o se tagata e fautua lelei. O Mauga Precious Chang, o se faufautua, o se loia faufautua ma nisi o i latou na galulue faatasi ma si tamaitai Loia Sili lea. Na galulue faatasi ina ia lea na mafua ai le tulai mai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Fautua faaletulafono. Fai mai Laaulialemalietoa, o ai la se isi a le filifilia? O le loia lea na ala ai ona matou tulai mai e avea matou ma faigamalo ona o lana fautua. Ma i latou uma le vaega le legal a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. O ai la se isi a le fia a Ma ou te ioe foi au ia i ai. Ou te ioe foi au ia i ai. E matuai ou ioe lelei i le tulaga lea. O le filifiliga o le tamaitai Loia Sili ia Mauga Precious Jam, ua tatau ma alagatatau. Leva na galue mai o se loia faufautua mo le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. A lea. Ua alagatatau foi le sau na te fautuaina le Malo. A lea ua migoi. Mea na liki ai tua faamatalaga, lea ua suesue. Lea ua suesue. Ma e faaono toe asiasi suesuega a le Ofisa o le Loia Sili i le taitaiga a Mauga i le tele o mea le manino ia tatou te nofo nei ma tatou. Aemaise le tele o soligatulafono na tapisa ai ae sa le i mafai ona faatino. Ia, pei lava ona ou fai atu, e le tauleagaina le tautua a i latou na seei muamua i le nofoa lea. Ae manaia foi la, i le Matagaluega o Malu a le Malo, sue la ma le valu lea. Galue mai le Loia Sili e saili i latou o lo o liki ai faamatalaga a le Matagaluega, o faamatalaga a le Malo, ae galue atu le Matagaluega o Malu a le Malo, le Pulega, le Afioga i le Alii Komesina, saili la i le mea lea. Ioe, saili i le mea lea. Ia, ona aumai loa laia lea, fai loa i ai se faaiuga. Ma e lona uiga, o tagata la nei le feofeoai i totonu o le Matagaluega, a o lea e faaleaga le Komesina. Lea e faaleaga le Komesina. Ia, pau mai se talanoaga i i, lea vaega e tatou tulimatai taeao, po o le a le mea o le a tatou vaavaai ai taeao. Ua faaali se finagalo o le isi foi itu. Ia, le po foi se lilo, le Itu Agai, a o tapena ai le faiga palota lea o lo o lumanai i le vaiaso fou, le Aso Faraile, 27 o le masina lenei. Le palota o Vaisigano Nu.2 ma le itumalo o Safata Nu.1. Ua faaali ai se finagalo o nisi foi e lalago le la itu ma le la foi itu i le 150 lea o le back to school. O le mea moni lava ia, aua e pei ona saunoa ia le Afioga i le Alii Palemia, o le tulaga lava ia i lou talitonuga, aua le ninia faatasia mea leaga e sese ai. Aua te taumafai e nini faatasi mea leaga e sese ai. Ioe. O le Tulafono lava ia, mo le sui. Mo le sui e faia lana faatosina i le taimi o le faiga palota. Ou te manatua le taimi o tulai mai faigamalo i tua atu. Tapena faiga palota, ae alu faiga auala. Fai faata auala. Ioe. Faafetai Sulia Noga. Faata auala. Fai galuega. Galuega a le Malo. Ma o iga, na ou maua mai le lesona o le mea lena. Augani atu le isi itu na tauva i faiga palota i le fia tausaga ua mavae. Ae tali lava le sa avea foi ma taitai o le atunuu ma avea ma Palemia, le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E le mafai ona taofia galuega a le Malo. E pisa atu le isi itu, tai pei o Vaega Faaupufai pei ona i ai i la taimi, SNDP, Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i tapenaga o faiga palota. Tasi lava le tali a le Malo i lena taimi, e le mafai ona taofia galuega a le Malo. Faataina o auala, o paipa, o eletise, o faamanuiaga mo, ia, pei foi o le tatou 50 lea na alu, mo le faiga o le tatou ID. Mo le faiga o le tatou ID, National ID, o tupu. E o atu le faigamalo fou tonu i le 2021, e leai se mea faapena o taatia mai totonu. Ioe. E leai se mea faapena o i totonu. O i la lea tatou tilotilo i ai. Ua faapea mai, o le $150 lea ua alu o le back to school a le Malo, o le faatosina mo le palota. Ma e solitulafono. E mafai la ona tatou aumaia le tali o le taimi lena, e toe tali ai le taimi lenei. E le mafai ona taofia galuega ua faataatia e le Malo. Ioe. Ma o le mea lea ua ala ai ona tolo le faatofalaiga a le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, mea lea ua ala ai ona tolo le tai 150 o le back to school, se i uma le faiga palota. Se i uma le faiga palota. Ona o le finagalo o le Afioga i le Palemia, ne i mea ane foi ua faapea mai, ua ala ona manumalo sui ia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o lea ua tufa tupe. Pe fai le faiga palota muamua, tufa ai tupe, o la lava ua i ai i pepa o galuega a le Malo le tulaga lea. Ma e le o se tupe na te i lava faafuasei ona oso mai. Leai, o le mea lea e faamanino, leaga ua tele nisi ua laulauvavale ai, nisi foi o supporters a le la itu ma le a ma le a. Ua tele ina laulauvavale ma talafo nisi o upu fai mai i le Malo e a. E le o se tupe na te i lava ua oso faafuasei mai pe le i sau i totonu o le tulaga i fuafuaga a le Malo. O le tai 150 lea, o la i totonu o le paketi a le Malo. Ioe. Fesili, o le a le paketi lena? E leai se mea faapena. O le 1.8 miliona lea na totoe mai o le poloketi miliona o le paeaiga na uma atu. Lea. Lea ua aumai le tai 1.8 miliona lea i tua i itumalo. Ioe. A alu alu la le tufatufaga o le tai 150 lea i itumalo uma lava. O le a le mea e totoe mai ai? Pe totoe mai ai se tai 500,000, pe totoe mai se tai 300,000, amata ai loa i ina poloketi mo le atinae. A o le faiga palota ia, ia, o faatulagaga ia a le Malo. Ae ona ua fetaui ma le tusi a le Fofoga Fetalai na ave i le Komesina o Faiga Palota, le Afioga ia Tuiafelolo Toleafoa John Stanley, e tapena ai le faiga palota o itumalo nei e lua, o i la lea ua tilotilo i ai. O le faaaloalogia e le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta o le tulaga i le faiga palota, ne i mea ane ua faapea foi o faiga faatosina, e le i vaai, leaga o le tali lea na aumai i le fia tausaga talu ai o tulai mai le isi faigamalo. E le mafai ona taofia ai galuega a le Malo. E le mafai foi ona toe taofia galuega a le Malo ua uma ona faataatitia. Lea ua i ai le $150, back to school, e aofia ai au, o lou toalua ma le ma fanau, ma aiga uma o Samoa. E le fou la. Ae ou te faafetai, lea la ua matuai to lou pulou i le Afioga i le Palemia, faaaloalogia, ne i mea ane ua fai o ni tuuaiga. E le i ai la se tali faapea i le fia tausaga talu ai. Aua na alaga atu nisi o Vaega Faaupufai i na vaitau. i le faiga o auala, faiga o vai, o a uma mea. Ae ua tulata le faiga palota. Ae fai mai le tali i lena taimi, e le mafai ona taofia ai galuega a le Malo. E le i ai la se tali faapea na ou faalogo ai, o le a tolo la se i uma le faiga palota. Ou te le i faalogo i lena tali. Na pau lava lea o le tali na ou faalogo ai. E le mafai ona taofia galuega a le Malo. Ae faafetai la, ua le tali mai le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa i le tali lena, ae ua ia aumaia le tali. Ua tolo ai le tufaina o le tai 150 se i uma le faiga palota. Tatou tulimatai le faiga palota lea e lumanai nei i le Aso Faraile. Ioe. Tatou tulimatai. Tatou e tulimatai. Lau tala lea o le a fai atu. A uma ane le faiga palota i le Aso Faraile, faapea mai sui o le FAST, e fia selau ma selau palota. A o sui o le isi Vaega Faaupufai po o le Vaega Faaupufai a le Itu Agai, e fuamoa, tulou, e leai se palota na maua. Ona ou fai atu loa laia lea, ua mafua ona leai se palota, ua fai, ua fia fai 150. Ae a maua se palota e tasi, lua, tolu pe fa, agai i luga, ona ua tatou iloa laia lea, e sese la le tuuaiga lea. E sese la ia te au le tuuaiga lea. Ua faapea mai, ua faaaoga tupe a le Malo e fai ai le faatosina o le palota. Ia lea la le tufa. Le la tuu se i uma le faiga palota laitiiti lea, Vaisigano numera 2 ma Safata muamua, faatoa maua loa laia o le tatou 100. Mea lea le atunuu, onosai. A o tagata ia e pito sili ona vilivili mai ia te au ma tusitusi mai, ia o tagata e lalago i isi pati. Fai mai lo latou finagalo e kota se o afe e ku fai le tatou 150. Manaia si faamama avega a si a tou vaega faaupufai. Lea ua tele mea ua matou vaavaai atu ua ua faatino ma ma agalelei le tou vaega faaupufai e fai le a ma le a. Ta te faalogo atu la le talanoa. A, ta te faalogo la le talanoa mai, e le i palota i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le lagona la ua i ai, ua fia inu i le punavai o lo o puna mai ai faamanuiaga. Ioe. E ala se tatou tilotilo i le faiga palota. A uma ane palota a itumalo nei e lua, ae na o sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi na maua a latou palota, ae leai lava ma se palota se tasi lava a sui o le isi Vaega Faaupufai o lo o tauva e maua, ia, o i ina la lea o le a sao ai loa ua fia fai 150 uma tagata. Ioe. A o lena, tatou vaai, tatou vaai i le Aso Faraile i le faiga palota. Po o le a le tulaga o le a oo i ai. Vaisigano numera 2, aua ne i galo le sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, Moto Puaa, tulou lava tu tetele o lenei foi tamalii, aemaise nai a tatou sui Safata muamua, nai a tatou sui lea o le a tamomoe mo le faiga palota. Vaai lau palota, ioe, vaai le tulaga i le i lau palota. Ia, aua o lea ua tatou talanoa nei i le palota. A ua ou le toe vaai atu i lau tama foi lea. Le sa fai mai le campaign a isi o matou itumalo Safata muamua i le palota tele lea na uma atu i le tausaga na tea. Sole, Se alu ifo e oomi mai le mea. Fea le mea ua oo i ai? Fea le mea ua oo i ai nei tagata soli? Ma vaai la i ai. O i foi la e kau mai ai, o nei ituaiga tagata, o le latou mea foi lea na fai. Na soona o lava e totogi mea i o, ae na o e faavalea foi le Vaega Faaupufai e puipuia ai o tatou tagata. Fea la le mea o i ai? E le o tumau lou loto i le Vaega Faaupufai sa e, sa e lagolago i ai. Ioe. E le ua ka le toe vaai i ai i si ou uso. Po ka le toe vaai atu i si ou uso ia Misi po o fea o i ai. Ia, o se tamalii foi e tele foi ana tala ia au. Ia, ae sa ou loto faamagalo ai i ai, ta te alofa i ai. Aua foi molemole moge oso. A lea ua sao lava lau tala molemole moge oso. A lea na uma atu lava le palota lea na uma atu nei. Ma le toe oso ai lava le moge. Ua pe le moge. Ua pe le moge. Ioe. Matuai pe lipi le moge. A o tala na lalafo e le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Tusa ma Tasi. Le a la le mea o i ai? Ua ma. Ua ma. Talosia le faamoemoe. Ia, ae tou te silafia, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Vaisigano numera 2 ma Safata numera 1, ia, palota i le manuia o lou aiga. Palota ia faatumauina faamanuiaga mo nai o tatou itumalo. Palota mo suiga lelei mo lou aiga. Aua ne i faavaea lau palota i ni mea ua e vaai ai, ae e te palota mo le agai i luma o lou aiga. Aua te i faavaea lou palota faapea, o lau palota e faavae i faletetele la i tai. O lau palota e faavae i auala. Lea faatoa aumai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afai la o le taimi puupuu a ua tupu mea, 300 penisiona, le aumatutua, 300 latou foi ia e i ai manaoga tumau o le soifua. Ioe. Alu atu ma le tai 2 miliona o le poloketi, lea la alu atu muamua le 1.8 lea totoe. Lea ua i totonu o, lea la ua tau atu ia te outou. Le sainigalima lea na fai mai a Taitaifono ma sui o Komiti taitasi o itumalo, le latou sainigalima lea na fai mai tai, ua i totonu o latou account, po ua i totonu o tusitupe a fono faavae uma ia na saini, tupe ia o le a fai ai le tai 150. Ia, mai tatou lalago. O le tulaga i se tasi foi o tamalii e pei foi ona leoleoa mai lana polokalame, o le mea lea o le faafeai, e toe ai ai ka ita. Ua silafia uma e le atunuu lena mea. O le mea lea o le faafeai o le taifau, e toe gali ai ka ita. Ioe. O le a le uiga o lau tala? O le a aoao maia le alii lea o foi nei o, aua lea na ou vaai atu ua toe fai mai lana tusitusiga i luga ua toe fekauai le aualii o Andrew Mowat ma le alii lea o Kagaka. Tulou lava suafa, o le a ou le taua suafa o aiga. Ae o le a ou talanoa e faaaoga ai o la igoa ia. O le mea lea ou te talanoa atu ai, le faamaoniga o lau tala lea, o le faafeai o se taifau e toe ai ai oe. Faafeai, faafeai e le alii lea o Andrew. Le a le mea na i ai? Leaga toe afu ai le alii lea o Andrew Moen i lana tama lea o Tagata. Ioe. Leaga toe afu ai. Faapena foi le ugaalii foi lea le le la polokalame i Sini. Leaga alu alu lava latou toe fevesiai. Ona o le a? O le faafeai. Lea la foi la ou te vaavaai atu, a, ua matuai viia e le faipule o Faleata 3 le tusi a tagata lea na ave i le Palemia o Niu Sila. Ioe. E lalago lava e tagata nei, a, ae galo ai, a, tusa le uiga o lau tala, o la e, o la foi faafeai. Ae i ai le taimi e toe ai ai oe. Ioe. E i ai le taimi e toe ai ai oe. A ai la oe e le tama lea, e le se tamai ai ia, o le nuu o ai. O le nuu o ai. Ia, ua uma ona tali le afioga i le alii Palemia, le Laaulialemalietoa, i le tulaga i lea foi kamalii ma aga, ma aga gaogaosa. A o le mea e fai lau tala, se mo le tagata, sole, tagata, ae, se sui ia e ke fia kama. E ke loko kusa ma le Laaulialemalietoa, e ke loko kusa ma le Palemia. E i se vaega e ke loko kusa ai. Ese a le gagu. Ese a le gagu. A, o le toa ia e ulavale. A, o le a le mea e te fusu ai? E te fusu ia e ausia mea ia e, a, e te lua pine ai ma le isi toa. E te fusu ia e ausia le maualuga. Aga e tautala mai nei, o i ai sau taavale, mautu ni ou fanua i nei Samoa, mautu sou fale i Samoa, mautu sou fale motu i Niu Sila, mautu ni au mea i Ausetalia. Ou te le pisa la. Fanua o lau tala e fai atu, ia, sala tautala foi Pulotu ia leaga la foi e i le level lea e i ai le afioga i le alii Palemia. A, o lau tala na e fai. Oi a o lou tautala mai la lea, ae malaga mai Samoa, leai se pocket money, ae sue solo le tau faavalea le tupe e ola i nei. Leai ni au aseta. Ioe. Leai sou fale. E ola le penefiti mai. Faafefea ona fai? O ai oe e ke sau ai e ai a ngā o le au vale ngai ngai fiafia. Ma pi kali sapaia lau siau, siau menti ngai fai. Ngā la ua kali le afioga i le alii Palemia. Ioe. Ma e vaai, e kele aa o le tagata. Kele aa o le tagata. Vaai oe i lou saogalemu. Vaai lou saogalemu. Lea ua ou talanoa faafautua atu. Vaai lou saogalemu i le mea lena e te nofo ai. Ioe. Vaai ne i te i ua timu lau TV. Alu e pisa ma e alu e totogi se fasi fanua e te taoto ai atunuu a. A o lau tuualalo, aua le totogia lou taoto taatia. Leaga e tele. Totogi lou, lou tu. Ia na e kami ala ia lea. A la ua uma ona totogi si fasi eleele lapotopoto. A, a le oo ai lou toe taimi, faatusao ai lalo. Pei o le faatuga o le loketi. Mea na e ta i ai le puke mo le tagata e nofo i nai atunuu na. Ae le o le nofo, fai o lou nofo i nofoaga e sulufai ai nai tagata lima vaivai i na atunuu, ae faaofiofi atu ai ma lou tau faavalea. Alu e totogi lau fautuaga lea mo oe si au uo pele, Lotu, alu e totogi se fasi mea mo oe. A mavae lenei soifuaga, ona e ofi laia i ai. Ae aua le totogia le taoto, aua ne i totogia o lau tuualalo, aua le totogia le taoto. Leaga e taugata. Totogi le tu. Ioe. Ia, na e tu sasao lava lea faapea foi lea, a. Ae aua ne i totogia le taoto, leaga e te tigaina ai, e fai si taugata. Ia, ua ave foi le tuualalo a le Afioga i le Alii Palemia i aiga o lo o matai, talofa e i nai aiga, talofa e i nai suafa taua o aiga ua faatasina i le ala i nei ituaiga tagata faapenei. Ioe. Se i silasila ane, silasila ifo, pe le ua alagatatau ona fai i ai se fua. Ua matuai sopo, matuai sopo lava le tai i le eleele i le tulaga o le le mafaufau. I fia atamai. Ioe, fai se mea lelei mo oe. Mea na e leaga ai le molemole leai o se toalua. Leaga foi o le faatulagaga lea a le Atua. Le pei ona laugaina e ana auauna totofi, e tatau ona i ai se toalua. E fautuaina oe, o le tinā o le fautua. Ia o ai le toalua o le a fia nofo atu pe afai e te manava i le mukia pe le mukia pe na faga i le faga pe foi lea. Ioe, pe na pasi i ai le faga pe pala tau i le aa. Keukeu. Faaaulelei foliga ae faamuamua le faaaulelei o le loto. Aua a aulelei le loto, e faapena foi ona aumai foliga aulelei i fafo. Ioe. E le o mea e avatu i totonu, a o mea e sau i fafo, mafua mai i i. A aulelei la totonu i i, po o le a ia vai a kota ia, tiga le tauga uli o kota, a, ae fai mai lava tagata, aulelei kota, aulelei kota, ona o le a? E mama le loto. E mama lava le loto o kota. A na leaga lou loto, ke fai atu ua leva ona toulu ou nifo. A na leaga lou loto, ua leva ona ou mamapala. Ioe. Leaga e sao lava mea ou te faia. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ua sopo lou le mafaufau. Ae sao ai lava le fesili a le Taitai o le Malo. O le a sau mea na fai Samoa? O le a sau mea na fai Samoa? Se mea. O le a sau, o le a sou aoga o i ai i Samoa? I se mea. O le a sou aoga i tagata Samoa i ngā i Ausetalia ma Niu Sila le mea e leai foi se mea na o lo o tau faavalea ai tagata. Ioe. Na o lo o tau faavalea ai i pepa nofo mau a nai tagata. Ausetalia le mea na ua ou sola mai ai ou nofo i Niu Sila. O tagata Niu Sila uma, o fia tausaga o nofo maumau Niu Sila, e look forward lava i mea i Ausetalia. Ioe. Ae pau lea o le tagata ua nofonofo i Ausetalia i le maualuga o le tamaoaiga, e le faatauagavale ia Niu Sila. Maualuga le tamaoaiga, maualuga le tālā i le lalolagi, galuega ma mea uma. Oi, ae oso ifo koe o le a? Ua musu la ua sue leoleo. Sue leoleo ona o le a? Kau faavalea, gaoi, ioe, le popoi, ua kuli e le toalua. Ioe. Ia, ma ma talanoa ma nisi o aiga o le maita'i lea o Toafa lea sa nonofo ma Pulou. Ua fai le latou tala. Ua fai le latou tala i le latou fafine. Lau te le toe mananao. A, fefe le aiga leaga e mamapala. Fefe le aiga. Tulaga lena. Tatou te le talia ni vai ni tagata taufaaleaga faapea i le taitai o le atunuu. Aemaise o le tatou taitai. Aemaise tatou o supporters a le tatou Vaega Faaupufai. Ioe. Afai la e sau o ia o le supporter a le isi itu po o ai lava, tatou te tali foi la leaga o tatou o supporters a le tatou Vaega Faaupufai. E le lelei mo le tagata e ua oo lana talanoa i le mea e le i oo i ai lona malamalama. Aua o lona faavalevalea na le iloa, ua matuai aliali. Ua matuai aliali. Ioe. Sao ai finagalo o le atunuu. CRC ia, WD-40, faga. Ioe. Ia, ka faamagogi le manava. A ua mimita i le viiga. Ue! Viia e le isi vale, le isi vale. Kuu e le lelei. Ia lena ua fai atu. E ke lago mau ai a i ngā. Ioe. Ia, mae o lea ua tapena se fuafuaga i ai. Toalua. Se'i mai. Se'i mai a ia sau i luga ma le tafue. Ona mapu ai laia lea. Leaga o le mea lea e tupu, galulue atu le Malo, ae pei e faaleaga. Sau ai lea mai isi tusitusiga a le au fai fake page ia, a le au loto vale, loto leaga. Fai mai o le tagivale, lalau mai fai mai o le tagivale o le Malo. Vaai, mea na e tau o le vale, mea na e tau o le valea. Ioe. A ave le Malo i le Tulafono se tagata e faaleaga i le Malo, fetaui. Fetaui. E a oe avea se mea lelei i le Malo, oe lea e te lafi mai le fake page. Oe avea se mea lelei i le Malo. O lua tamaitai tusitala ia e omai i tua i le talalelei. Le Fuimaono talalelei. O lua avea, o le a le lua, o le a le lua mea o fai? Ha? Na o le leaga o le loto. Ioe. Vai le leaga o lua loto. Ia kota. Ngā e ke lua tumau ai a i ngā. Tae se lua vaaiga mai le mea lea ua nofo atu ai kota. Faamanuiaga a le Atua ona e mamā le loto. Mamā ia i le loto. Sa ola ma ogosaia. Sa ola ma ogosai. Le lalafo mai o le gā ma le gei, le gā ma le gei, sau ai lava, sau ai lava, sau ai lava. Ae a le taimi lenei? Silasila mai fofoga o le Atua, mamā le loto. Faamanuia mai lo le Atua. Tauala mai i so o se ituaiga faamanuiaga o tagata, le gata i Samoa nei, a o atunuu e mamao. Pe le lafi le ata o le laau, ae o le tulaga lena. Ou te talitonu, tatou faamasinoga i le faaiuga o le vaiaso lenei. O le faamasinoga a Falealili numera 1, o lea o le a faagasolo e tusa ai lava ma molimau tusitusia e pei ona i ai. O le popolega lea sa i lou nei tagata faatauvaa ma si ou tamai malamalamaaga. Ioe, ou te, pei lava ona ou fai atu i tele foi o tatou polokalame, tatou te faasoa, ae le mafai ona suia ai se finagalo o le faamasinoga. Pau le mea, ia faaleo ma aumai o tatou manatu, aumai outou finagalo, faailoa outou finagalo. Ioe, faailoa outou finagalo. Aua o le mea moni lava, se i ou atu le mea lea. O le mea moni lava ia i si o tatou atunuu. I le faamasinoga a Falealili, lea na faapea lau le faaiuga i le Aso Faraile na tea nei. Ae peitai, o lea ua aumai i se tulaga foi lea, o le a toe faagasolo lava le mataupu i le tulaga faaaoga ai mo mea o molimau lea ua uma ona tusia, affidavit. Ioe. Ia, ona fai mai le finagalo o le faamasino latou, le faamasino sili. Malo la soatau, le afioga ia Satiu Simativa Perese, le Faamasino Sili. Ia, ma lona soatau ia Leiataualesa Daryl Clarke. I le tulaga foi lea, o lo o i ai le vaega o le Tulafono i faatinoga o molimau e mafai ai ona faaaoga le molimau tusitusia pe a le oo mai le molimau i le faamasinoga. Ae tatau foi ona tagai faapea, afai la o le molimau lea o tusitusia, a oo la le taimi e fai ai fesili a loia, aua e manaomia na fesili loia a le tagata, tagata foi lea aafia. Po o le itu lea la aumai le ata faataitai. A oo la le taimi e fia fesili ai loia a le Sui Palemia i molimau ia na o pepa, pepa ia lea ua i luma o le Faamasinoga. E fia fesiligia, o ai la e tali? Aua e tatau, aua e i ai le vaega lena e fesiligia ai tulaga i le molimau. Ioe, tai pei lava le faatinoga o le faamasinoga lea o le sailiga o le amiotonu lea na i ai nei. Le a le mea na tatou tilotilo i ai? E le i tuumamaina e loia a le itu tetee. O le itu tetee, lea e i ai le afioga i le Palemia ma i latou toalima. E le i tuumamaina e loia a le itu tetee se avanoa i molimau a le itu a leoleo. Ioe, e le i tuumamaina. Aemaise o la e tutū mai. La e tu mai le molimau. Faga atu i ai le fesili, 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 fesili. E lue lue lava i le loia o o le mea la e tu ai. A le mea na tatou vaai ai i molimau o le faamasinoga lena. Ioe. Osooso lava le soa a le loia mai fafo. Soa, soa tui. Ioe, soa tui, taki. A, alu alu lava, maluluina le mea la e tu ai le molimau. A lea na tatou tilotilo uma i ai. Na matuai maluluina faasoloatoa le mea la e tu ai le molimau. Ioe. Matuai matautia lava. I le faamasinoga la lea, ou te le o iloa la po o le a faafefea ona fai fesili. A o le a foi le faavaega o nei molimau faapea? Aua o le soifuaga lenei, e ese lava le oso vale mai o le tagata e sau e molimau, ese le fai atu e sau i luma o le faamasinoga, ae le sau. O i la lea e popole i ai. E faafefea ona talanoaina ia ituaiga molimau faapenei na o pepa? O ai la o le a fesili ai le loia? O ai a fesili ai le loia a le Sui Palemia ia Toelupe? Ae o le a se tagai a le Faamasinoga? O le a se tagai a le Faamasinoga? O le a o atu lava nei tagata ua fealofani, o le a le gaioiga a le court lea e fai, a le Faamasinoga lea e fai? E, o le fesili e faatupu manatu. Ua uma ona fai le leleiga. Ua uma ona fai le leleiga. O le a le tupe lea e aafia i i? O se tupe na gaoi mai? O se tupe na gaoi mai? Ae o le sigi faamoemoe o lenei mea, ua uma ona fai le leleiga i le va o le tagi ma le tagata tali, i le va o Tuiloma ma Toelupe, ua uma ona fai le leleiga. O le a le matagofie o le fai o lenei faamasinoga i le leleiga lea ua uma ona fai, a o lenei o le a taumafai lava e fai lenei faamasinoga. O le a se mafaufauga o nei mea? Ua uma ona fai le leleiga, a o lenei lava ka fio lae. Fai. Fai mai foi o le faamasinoga e maua ai le tali ma le toafilemu. Fai mai foi e mapu i ai le atunuu, e tua i ai le atunuu i le tulaga i ni mataupu. Ioe, a lea na ave le mataupu a Tuiloma? A lea na ave? Lea foi la, ua uma ona toe fai le leleiga, le a mea e le viia ai e le faamasinoga? A, viia e le faamasinoga, le a mea e le viia ai e le Afioga i le Faamasino Sili? Faapea, ia, o le itu lelei, o le itu lelei o lenei mataupu, ua mafai lava ona teuteu le lua lotoifale. Ma e momoli ai le agaga faafetai o le Faamasinoga a Samoa ona o le tulaga lelei o le faatinoga i le va faamatai, le va lelei o matai tausinuu. Se vaai ai. Sole, o mea ia e masani, e fai lau kalalaga, e le fou ia te au le fale faamasino. Ioe. Ia fela kala o mea nei o ka faalogologo ai ia taimi o ka faigaluega. Mo ka alu i luma faamasinoga ka te faalogologo ai. E alu atu loa se mataupu, a, po o le a se mataupu a ua uma ona fai se leleiga. Na ona sii lava i luga o le lima o le tagata e ona le tagi i totonu o le potu faamasino o faamasinoga o soligatulafono. Taimi o fale faamasino tuai. Aumai e le faamasinoga, ia, le lima lea, le aao lea tuu mai tua i o, se i se sootaga i le mataupu. Fai mai loa ma le tagata lea i tua, ioe, lau Afioga i le Faamasino, ia nai toeaiina ia na i ai, ia soia. Lau Afioga i le Faamasino, ia o au, o au e ana le tagi, o au o Vaemoa Falai, o au e ona le tagi faasaga i le o lo o tulai moliaga. Ia, tuu atu le avanoa, saunoa, e i ai se mea o... Ioe, ua ou oo mai i lenei taeao i le Faamasinoga, e logo le paia ma le mamalu, lau Afioga i le Faamasino ma le mamalu o le Faamasinoga, aemaise le Ofisa o le Resitala. Ua maea ona fai le ma leleiga ma le o lo o aafia i lenei mataupu. Ma e ua i ai si o matou aiga, ia, ma le uso foi ma lona aiga i se tulaga lelei, le va lelei. Ua aoga foi mea e tutupu, ua i ai se sootaga lelei i le va o matou. Mea faapena, ta te faalogologo ai. Ke iloa la le tali a le faamasino e aumai. Ke iloa le tali a le faamasino e aumai. Oh, e matuai auiliili lelei mai e le faamasinoga le tulaga o le agaga faafetai. O le agaga faafetai o le faamasinoga, o lea e i ai se aoga o le va faaulu o le aiga, le va o le isi matai i le isi matai. Ioe, le va o taitai o aiga. O lea e mafai ona tatou vaai e i ai le soalaupulega i totonu o aiga, le va ma isi aiga, le va ma isi nuu. O i e matuai viia e faamasino, le faamasinoga o la aso. Ioe, faamasinoga o la aso. Ae a lenei taimi? Ae a lenei taimi? Ia, tau mataupu o Falealili lea tatou te tilotilo i ai. Ua le amanaia e le faamasinoga le va lelei lea. O le tupe o lo o suesue nei, se tupe a le Malo. Ma ou te le iloa pe faamaonia na mea. Ae o le fesili lava i lou mafaufau, o se tupe a le Malo? O se tupe na gaoi mai se mea? O se tupe a le poloketi? O se tupe a le faamasinoga lea e pisa ai nei? O se tupe a se Vaega Faaupufai? Ua le amanaia le va lelei faamatai. Ua le amanaia le va o nei tamalii o faauluuluga, ia, po o tamalii o lo o taitaia itumalo. Ua fealofani le itumalo. A o le a le mea lea e tupu nei? E le o ioe i ai le faamasinoga. Ua i ai le nofo lelei o le itumalo, amata mai i ona taitai ia, faauluuluga ia o le itumalo ma nisi o tamalii. Ae le gata i lea o le va lelei ma taitai o Ekalesia i totonu o Falealili. Ae fai mai e a le faamasinoga? Leai. E le talia. Tafio lae. Ia, ou te le faamasinoina le tautua a le faamasinoga. Ae o so'u lenā vaivaiga, o so'u lenā faatauvaa, so'u manatu. Ioe, e tatou te tilotilo i ai i le tele o le suiga ua i ai nei. 2021 i faamasinoga na aafia mai foi le itumalo o le Sui Taitai o le Itu Agai. E le i talia foi e le faamasinoga le taimi na avatu ai e loia a Toomata Nora le tulaga lea. I molimau na aveese mai. Sorry, toe faasao, e le i talia e le faamasinoga ina ua avatu e loia a Toelupe le faamasinoga faataitai lea e fai o se ata faataitai, le faamasinoga o Anoamaa i le va o le Sui Taitai o le Itu Agai ma le tamaitai sa tamoe i le faiga palota ia Toomata Nora Leota. Na avatu la i totonu le mataupu lea o le 2021 i le mataupu lea a Falealili, se i tagai i ai, ae peitai e le i talia foi. E le i talia foi. Lea la na i ai le finagalo, lea la na i ai le finagalo o le tamaitai loia ia Miro Lui, na saunoa ai i se vaega o lana saunoaga i le faamasinoga o afioga i faamasino i le Faamasino Sili ia Satiu Simativa Perese, ia ma le Faamasino Fesoasoani ia Leiataualesa. Faapea, a faapea ua talia ma faatagaina e le Faamasinoga ia le tulaga i molimau tusitusia lenei ina ia faatino ai taualumaga o lenei mataupu, e tatau foi ona tomanatu ma mafaufau loloto le Faamasinoga po o le a le mafuaaga ua ala ai ona solomuli molimau o lenei mataupu. Ioe. Aisea ua ala ai ona solomuli molimau o lenei mataupu? Ia, e tasi lava le tali lea ou te iloa e au ia. Ua ala ona le fia auai molimau o le mataupu lenei. Vaai, afai o la ua iloa e, aua o tagata o le itumalo. O tagata lava o le itumalo. O tagata lava o le itumalo lea na tuu e molimau le mataupu lenei. Afai la e silafia e tagata o le itumalo ua lelei le va o matai nei o le itumalo, o le a la le mea o le a toe omai ai fua? Ua i ai lo latou talitonuga, a omai i luma o le faamasinoga, tusa o lea ua omai e toe susugu le va lelei lea. Ioe. Lea o le a taumafai e toe omai e susugu le va lelei lea. Faafetai Maria Pota, ioe, tatou talatalanoa ma oomi mai lau like i luga o le YouTube. Ioe, faafetai i si o tatou atunuu o tatou mafuta. Ioe, a tutusa le aofai o latou o lo o maimoaina 1.7K ma le aofai o likes, oka, viia le Atua. A o le tulaga lena. E leai, pei o au, aga o au, a faapea o au lea o le isi molimau, o le a lau mea lea o le a ou alu nei e fai? O le a lau mea lea o le a ou alu nei e fai? Tusa po ua uma ona faamau lau statement. A o lau alu atu nei la, o lea ua ou iloa ua lelei le itumalo, Ua lelei le nofo lelei o le itumalo i le va o i latou nei po o le va o i laua nei. Ioe. A o le a la lau molimau na ou alu atu e toe fai? O le a ou alu atu e toe talepe, tulou le gagana, o le a ou alu atu e toe faamalepe, o le a matou o atu matou o molimau e toe faamalepe le tulaga i le va lelei o itumalo, o le itumalo. Ia o i le ave i se lagona, tailo i ai, aua o le naunautaiga lava o le faamasinoga, ia lea ua iu ina aumai tusi saisai mo i latou ua le lava atu i le faamasinoga. Lea ua aumai ai tusi saisai. Ae o lou lava talitonuga, ka fio lae. Ka fio lae. Ia, aua e omai foi i latou e molimau, e omai pe ua meia, pe ua meia. Lea la e i ai le saunoaga lea a le tamaitai loia ia Miro Lui, afai ua faataga mai e le Tulafono, po o i ai se vaega o le Tulafono o faataga mai ai le faapea mai e faaaoga statements, molimau tusitusia, aua le tagofia o lenei mataupu i le iloiloga, e tatau foi la ona tagai ma tomanatu le Faamasinoga po o Afioga i Faamasino i le tulaga fesili, o le a le mea ua ala ai ona leai ai molimau? Aisea ua ala ai ona solomuli ese mai molimau o lenei mataupu? Ia, o le tulaga lena. O le Faamasinoga o le Sailiga o le Amiotonu i le Aso Faraile o lumanai nei, ia, talosia, talosia. Ua galala le atunuu i le fia faafogafoga i le taunuuga o lenei mataupu. Ioe, ia, tatou faalogologo ma si o tatou vaavaai. Aso Faraile, ua le mea na tupu, momoli lea, lenei itula foi, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava, ioe, i si o tatou atunuu sa faapea ona lava i Mulinuu i le tulaga i le faamasinoga i le Aso Faraile lea na tea nei. Ia, ona e le i toe maua e si o tatou atunuu na lava atu i le Aso Faraile ia le tulaga i le suiga e pei ona i ai na toe toloa ai le tatou faamasinoga. Ae momoli atu le faamalo i lo outou lotonuu, i lo outou aifilofilo i le sailiga o le amiotonu e pei ona aafia ai ma lo tatou Taitai, ia po o le Afioga i le Alii Palemia. Ioe, le Afioga i le Laaulialemalietoa, le sa avea ma faipule o le itumalo o Salega Nu.1, le Afioga ia Fepuleai Faimatasua, le sa avea ma leoleo asiasi o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia le Tofa Lio Faataumalama, le Tofine ia Lise Smith, ia o le Susuga ia Samuelu Sua, ia ma si ona faletua ia Sivai Kepi. Talosia i le Faamasinoga i le Aso Faraile lumanai nei, ia po o le aso 27, lea foi e pau tonu lava i ai ma le faiga palota, talosia aua ne i toe toloa le Faamasinoga. E leai ma se isi, tatou te le o vaai atu lava i le Afioga i le Alii Palemia ma i latou o aafia i lenei mataupu, o i ai lava se tulaga faapea o faapopolea ai. Leai se mea. Ae ou te fai atu o le taulagiga lea e fai mai tua, oka, afai o le latou faufauga lea, e faifai ai ua sao finagalo o nisi o le atunuu. Ioe. E faifai ai ua sao le finagalo o nisi o le atunuu. E faifai lava le tolotolo tolotolo lea, ae oso mai, a, o le iuga lea, lea ua leva ona talanoaina i le itu lea. Ia, e leai se mea tatou te popole ai. O le a se iuga e le malilie ai le tatou itu, la e avanoa le, e le gata i ina le tatou mataupu. E le gata i ina. La e avanoa le Faamasinoga Maualuga e apili ai. Afai foi o le a le tali e aumai e le apili a le Faamasinoga Maualuga, e le tutusa lava ma le ma le taunuuga e atagia foi lele i le tatou vaai e polokiki se iuga, la e avanoa le apili e omai ai faamasino mai fafo. La e avanoa le apili e omai ai faamasino mai fafo. Pe a faapea lena, tatou te matamata atu i taualumaga o lenei mataupu, e atagia ai le tulaga e polokiki le taunuuga. Ioe. Ia ua ou fesili, e oo foi ia te au. A kolo soo se mea ua tatou fesili. Ua tatou fesili. O le a le mafuaaga? Aisea? E tatau ona tatou fesili. Leaga o le mataupu o lo o laualuga i talanoaga. E le gata i Samoa nei, a o le lalolagi. Ioe. E le tau faamatala atu e le mamapala lele i isi taitai o le o atunuu o le lalolagi. Ua leva ona iloa, ua leva ona iloa i le lalolagi. Faapea la o vaoia ai faamanuiaga o lo o aumai i Samoa? Leai. Leaga tulou lava lou gutu ma le afi, e le valea taitai o la atunuu. Ioe, e le valea taitai o la atunuu. Seiloga ua sau le upu ua faamaonia moliaga e faasaga i le taitai o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia faatoa faapena laia, pe a faapea o le taunuuga i le Faamasinoga Apili. Ioe. Faatoa iloa loa laia lea ua fai mai taitai o atunuu ia, ia la ua faamaonia le soligatulafono a le taitai o le Malo o Samoa. Ae o le lau atu le oe le mamapala lele o le gasu, a, oe le feluai ma pau lele o le gasu, ia o le mea la lea e tupu. A, e le valea taitai o isi atunuu. E pito sili atu na atamamai. Ioe, se i vaavaai i ai, a, se i vaai i ai, fe ni au faaloia o e taulagi, a lea e te le iloa faatoa faamaonia le soligatulafono ina ua faapea mai le faamasinoga ua faamaonia. Ioe, ia, o le tulaga lena. O le tatou faamoemoe i le Aso Faraile, ia, o le a logologo pea si o tatou atunuu pe a te i ua i ai se isi suiga. Se isi suiga. Ae o le taimi lenei, ia, o lea o le Aso Faraile o le vaiaso fou, le vaiaso o le amata taeao, ia le tapuaiga a si o tatou atunuu. Tatou o lo o i Samoa nei, a maua lou avanoa, tatou feiloai tai pe a faapea e te avanoa. Ae aua ne i tiaia lau galuega a e masausau atu i tai. Ioe, a maua le avanoa, lava atu tatou mafuta pe a fetaui ma au fuafuaga. Ae a faapea e le o tutusa ma lou tuatuagia i galuega, ia, alu oe e faigaluega, o matou o le a mafai ona maua avanoa, matou te lava i ai i tai i Mulinuu. A o le tulaga lena, tatou mataupu mo le la vaiaso, le vaiaso taeao, le Aso Faraile, le a aumai ai se faaiuga a le Faamasinoga faaitumalo mo le mataupu o le sailiga o le amiotonu. Ia, o le tatou talanoaga lena le atunuu i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele le lava mai, tatou faasoa ma tatou eva. Faafetai lava i le tou lagolago, o outou finagalo o lo o tusitusia i luga o le YouTube ma luga o le Facebook. Faafetai atu lava ma le agaga e tumu le faaaloalo. Faafetai lava. O le aoga ia, mea lea, o le taua ia ia te au o outou comment. E maua ai manatu. Ioe, tou te tusitusi mai, ia ma faapena ona faufau ai o tatou manatu. Faafetai tele lava. E le na o au le talanoaga lenei, o lenei na tatou fau faatasi. Faafetai lava i lo outou agalelei, faafetai mo mea uma, i le tou tusitusi mai i comment. Faafetai mo le tatou faasoa fai faatasi. Mea lea ou te fai atu ai, tatou polokalame, ia o evaga, kota ma le faleoo, tatou eva mo tatou faasoa, eva faatasi. Ia, le iloa po o le masina fou ua toe me'i le tatou polokalame i le tatou faleoo, se i toe sui le lau, sui le lau o le tatou faleoo. Ae ou te manao au ia faaaoga le tatou faleoo na amata ai le tatou polokalame. Se i toe sui le lau ina ia lelei, ae fua foi i timuga o lea e fai ma timu. Faafetai i le tatou sponsor, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila. Faafetai tele lava i le agalelei ma le fesoasoani mai. Ia, ae le gata i lea, o le faletua ia Ileala Tagomoa, Fuimaono Sufali ma le aiga. Ia, faamanuia tele le Atua i tatou pisinisi, aemaise o le tatou tautua, ia, i Samoa, so o se Samoa lava ma so o se turisi malaga mai, ia, aemaise le auaunaga i tatou meafale ma tulaga uma faapena. Faafetai tele le Precise, le susuga ia Mase Josh Mase, ia, mo le tautua foi i si o tatou atunuu, mafai ona tuuina atu nai a tatou polokalame, ia, e le gata i le taleni o le musika, ia te i latou ua talenia, ia i luga o upega tafailagi, po o luga o le fola a le YouTube, ma nisi fola foi faasalalau. Faafetai tele lava i si o tatou atunuu le mafuta mai i lenei afiafi. Agalelei le Atua i faiga malologa, faasoifua ia.